et tõmmanuseks kaasuseks teile tänasel teisipäevasel õhtul Eestimais muusikat saame pakkuda. Seda Kallelt ja Astralt teame lugu Ei soovi teisi maa. Erakuulutustest räägime ka vahepeal. Eraliin. Eile Tartus bussis number 4 kaduma läinud rahakott, milles dokumendid Kerli Koemetsa nimele on leidele välja pandud ka vaevatasu ja ühendust võtta telefoni numbril 567-0760. Eile Tartus bussis number 4 kaduma läinud ruusa